Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Jamaah sekalian kaum muslimin dan muslimah rahimani wa rahimakumullah. Segala puji senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana semata karena nikmat hidayah, taufik, kesempatan, kekuatan, kesehatan yang Allah Ta'ala limpahkan kepada kita, sehingga di malam yang ke-17 ini kita masih bisa menjalankan beragam amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya kita senantiasa berharap kepada Allah agar Allah Ta'ala menerima setiap amal kebaikan yang telah kita laksanakan selama di bulan Ramadan ini. Amin. Jamaah kaum muslimin dan muslimah rahimani wa rahimakumullah. Judul tausiah singkat di kesempatan malam hari ini adalah Ramadan bulan doa. Ramadan bulan doa. Bulan suci Ramadan sangat erat hubungannya dengan ibadah doa. Dari sisi ibadah yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan di bulan ini, yaitu ibadah puasa, yang merupakan salah satu dari rukun keislaman kita. Dan ternyata ibadah puasa ini itu sangat berhubungan erat dengan ibadah yang namanya doa. Kita bisa melihat hubungan yang kuat antara dua ibadah ini, yaitu antara ibadah berpuasa dengan ibadah doa. Kita bisa melihat susunan ayat yang disebutkan di dalam surah Al-Baqarah, dari ayat yang ke-183 sampai 187. Al-Baqarah ayat 183, yaitu ayat yang masyhur, ayat yang setiap kali memasuki bulan Ramadan pasti kita sering mendengarkan ayat ini dibaca. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat yang berisi tentang kewajiban berpuasa di bulan Ramadan. Dan puasa itu adalah merupakan ibadah yang tidak hanya umat ini saja, umat-umat sebelum kita juga Allah telah wajibkan. Al-Baqarah 184 ayat setelahnya, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhar. Sedikit, barang siapa di antara kalian yang sakit atau safar, maka boleh baginya berbuka, tapi dia membayar tapi dia mengganti di hari yang lain. Berbicara di ayat yang setelahnya, ayat setelahnya jamaah sekalian, ayat yang ke-186, wa idza salaka ibadi, dan jika hamba-hambaku Kemudian kalau kita lihat ayat setelahnya 187, kembali Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pembahasan yang terkait dengan ibadah puasa, diawali dengan ayat uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, sampai akhir ayat. Kalau kita perhatikan jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ayat yang berisi perintah berdoa dan janji akan mengabulkan setiap doa,
itu Allah sebutkan di sela-sela ayat-ayat yang berbicara tentang ibadah puasa. Makanya sebagian ahli tafsir seperti Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala dalam tafsirnya, ketika beliau menafsirkan ayat ini, beliau mengatakan fi dzikrihi ta'ala hadhil ayah al-ba'ithah ila du'a mutakhallilatan baina ahkami siyam irsyadun ila al-ijtihad fil du'a. Kata beliau, ketika Allah Ta'ala menyebutkan ayat yang berisi motivasi, ajakan untuk berdoa di sela-sela pembahasan hukum seputar puasa, maka kata beliau ini terdapat irsyad, bimbingan langsung dari Allah agar ketika orang yang berpuasa itu memperbanyak bersungguh-sungguh di dalam berdoa kepadanya. Inilah hubungan antara ibadah puasa dengan ibadah doa, bahwa saat orang berpuasa itu dianjurkan untuk seorang bersungguh-sungguh memperbanyak berdoa kepadanya. Sebab doa orang yang berpuasa itu adalah doa yang mustajab, sebagaimana telah sah datang dari Nabi SAW bahwasanya Nabi SAW bersabda, "Thalathatun la turaddu da'watuhum." Ada 3 kelompok manusia yang kata Nabi, doa mereka ini tidak akan ditolak. Artinya doanya itu mustajab. Yang pertama kata Nabi adalah al-imamul adil, seorang imam, seorang pemimpin yang mampu berlaku adil kepada orang-orang yang ada di bawahnya. Seorang pemimpin yang adil, ini doanya mustajab. Kemudian kelompok yang ketiga, as-shaim hatta yuftir, orang yang berpuasa sampainya ia berbuka. Kata Nabi, ini pun doanya tidak akan ditolak. Hatta yuftir, sampainya ia berbuka. Artinya kondisi orang yang sedang berpuasa itu doanya mustajab. Kemudian yang ketiga adalah da'watul madlum, doanya orang yang terzalimi atau teraniaya. Jamaah kaum muslimin dan muslimah rahimani wa rahimakumullah. Akan tetapi di sana ada 2 waktu dari waktu yang dimiliki oleh orang yang berpuasa yang datang dalil khusus menjelaskan bahwa 2 waktu itu adalah waktu yang istimewa untuk berdoa. Waktu yang pertama adalah waktu ketika orang yang hendak berpuasa memulai puasanya, yaitu waktu sahur. Waktu sahur adalah waktu yang istimewa, waktu yang mustajab. Sebab datang dalam sebuah hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya kulla lailatin hina yabqa thuluthul lailil akhir." Bahwasanya Rabb kita tabaraka wa ta'ala itu setiap malam turun ke langit dunia tatkala tersisa sepertiga malam yang terakhir. Itulah waktu sahur. Dan di waktu itu kata Allah, "Man yad'uni fastajiba lahu." Siapa yang berdoa kepada aku di waktu ini, niscaya aku akan kabulkan. "Man yas'aluni fa'utiyahu." Siapa yang meminta kepada aku di waktu ini, maka aku akan beri. "Man yastaghfiruni fa'aghfir lahu." Dan siapa yang minta ampun kepada aku di waktu ini, fa'aghfir lahu, maka aku akan berikan maghfirah, ampunan untuknya. Jadi waktu sahur adalah waktu yang istimewa, waktu yang Allah tabaraka ta'ala turun ke langit dunia dan menjanjikan pengabulan dari setiap doa yang dipanjatkan kepadanya. Kemudian waktu yang kedua adalah waktu ketika orang yang berpuasa hendak berbuka. Sebagaimana telah datang dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lis-shaim 'inda iftarihi da'watun mustajabah." Orang yang berpuasa itu saat ia berbuka itu punya doa yang mustajab.
hendak berbuka, menjelang berbuka atau saat berbuka. Itu adalah waktu yang istimewa yang dimiliki oleh orang yang berpuasa, yang dianjurkan untuk kita memperbanyak berdoa di situ. Terkhusus memperbanyak meminta ampun, beristighfar atas setiap dosa dan kesalahan yang telah kita lakukan. Jamaah sekalian yang semoga senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berbicara tentang ibadah doa, maka di sana ada adab yang perlu kita perhatikan saat seorang itu berdoa. Yang pertama atau yang perlu kita perhatikan saat kita berdoa adalah hendaknya selalu kita husnudzon, berbaik sangka kepada Allah bahwa pasti Allah akan mengabulkan setiap doa kita. Apapun kondisinya, seorang hamba yang berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah, hendaknya dia selalu husnudzon, berbaik sangka. Tidak boleh dia suudzon, berburuk sangka. Dia berbaik sangka bahwasanya pasti Allah akan mengabulkannya, pasti Allah mendengar doanya, pasti Allah akan memberikan dari apa yang dia minta. Itu harus selalu kita husnudzon. Dan yang perlu kita perhatikan jamaah sekalian, kadang Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa dan permintaan kita itu tidak mesti persis seperti apa yang kita minta. Kadang kita berhenti berdoa karena sekian lama kita berdoa meminta, kita lihat tak kunjung apa yang kita minta itu diberi oleh Allah. Maka saat seperti itu tidak boleh kita suudzon, harus kita husnudzon, berbaik sangka Allah mengabulkan doanya. Hanya saja wujud dari pengabulan doa itu kadang tidak mesti Allah memberikan sesuatu persis seperti apa yang kita minta. Karena dengan sebab kita berdoa, kadang Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita, tapi dalam bentuk Allah memberikan kepada kita yang lebih baik dari apa yang kita minta. Sebab betapa seringnya kita meminta kepada Allah sesuatu tapi kita tidak tahu, karena keterbatasan ilmu kita tidak tahu yang kita minta ini ujung-ujungnya akan membawa kebaikan untuk kita atau tidak. Dengan sebab kita berdoa kepada Allah, Allah akan beri kepada kita yang terbaik. Allah akan memberi kepada kita apa yang paling kita butuhkan. Sebab Allah lah pencipta kita, tentu Allah lebih mengetahui apa yang kita butuhkan dan apa yang terbaik untuk kita. Kadang juga wujud dari pengabulan doa itu dalam bentuk Allah hindarkan kita dari musibah, bencana, penyakit. Betapa seringnya kita terhindar dari bencana, musibah, penyakit. Boleh jadi itu adalah wujud pengabulan dari doa-doa yang kita panjatkan selama ini kepadanya. Itu juga termasuk dari wujud pengabulan doa. Kita meminta ini kepada Allah, Allah tidak beri, tapi Allah ganti dalam bentuk apa? Allah berikan kepada kita badan yang sehat. Allah hindarkan kita dari bencana dan musibah. Boleh jadi itu adalah wujud pengabulan dari doa yang selama ini kita tengadahkan kepadanya. Kemudian kadang wujud pengabulan doa itu dalam bentuk pahala. Pahala yang Allah siapkan dan Allah akan berikan kepada setiap orang yang berdoa nanti di akhirat. Di akhirat baru Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala balasan kepada orang-orang yang selama di dunia selalu meminta kepadanya. Jamaah sekalian yang semoga senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama yang perlu kita perhatikan saat kita berdoa, hendaknya kita selalu husnudzon. Kemudian yang terakhir yang perlu kita perhatikan saat kita berdoa, kita harus memperhatikan di sana ada mani', ada penghalang dari penghalang-penghalang yang membuat doa kita tertolak. Dan di antara sebab terbesar doa kita itu tertolak adalah makanan yang masuk ke dalam tubuh kita, makanan yang haram. Itu termasuk dari penghalang terbesar doa kita diterima. Makanan yang kita makan itu adalah makanan yang haram. Entah haramnya itu memang makanannya yang haram
atau makanan itu asalnya halal, tapi cara untuk mendapatkan makanan itu melalui hal yang Allah haramkan. Itu juga termasuk dari penghalang terbesar doa kita tertolak, tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu jamaah sekalian yang semoga senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah di bulan suci Ramadan ini kita manfaatkan waktu-waktu hari-hari yang tersisa dengan kita memperbanyak berdoa, meminta kepada Allah, terkhusus kita meminta ampunan, maghfirah, agar kita termasuk dari hamba-hamba Allah yang keluar dari bulan Ramadan dalam keadaan kita mendapatkan maghfirah, ampunan atas dosa dan kesalahan yang telah kita perbuat. Mungkin ini sedikit yang bisa disampaikan di kesempatan malam hari ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istaqimu i'tadilu sawu sufufakum. Lurus dan rapatkan shaf, isi shaf-shaf yang masih kosong. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي فلما
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. witir. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.